Já, já. Mats. Ánægður að sjá að fleiri sem klika dómar og ég. Þetta er Erum við að fara? Já, það. Já, ég var einmitt, ég var að ræða þetta.
Game on. Sexton.
Loksins fyrir að skilja sig að það er
보고 있어.
el hombre. Y ha perdido el chat de dentro. Qué bruto.
76. 18 plus 27 plus 75. 75. 75. Rest my case.
Já. Textet den.
Market. Success. Johnny, bitte.
41. Stiga, stiga. Stiga. 40. Under 18.
Tvistur núna sko.
Brynja. Hann er líka hérna. Nú. Þau erum ekki byrjuð að hangja hann inn í báða megin. Ég veit það ekki.
Solo vai fare dentro, sì.
risolta.
Við getum bara. Oh my. Já, 117 107 það er þarna 117 pluss 15. Já, Nei, okej. Okej, ja. 8
aðeins með tíma. Ég hefði náð þessu. Nei. Já, það er næs. Já, þú að hafa Það var hlægilegt. öll á bílunum. Þetta er Nei, ég hef ekki hugmynd, sko. Helst, já.
Núna. Hij pata la casta toppela. Kost topperen. Zo mooi. Sì, siamo arrivati alla messa. Six.
Nei, Jesús. Stia glas.
China, hombre, la
Vísti.
Ég skrifa þetta helviti.
Solid. Ti speccolava se ci va. Just not like, no.
117, 145. Já, 40. Che quello stacca, ecco poi lo freno. Ti segnalo che to jsem se nakuzeně máš.
questa strada. Tieni questo. Faccio un filo. Ja, vergessen. Karta, tutto fiore.
Heldurðu að Ég held að Dabbi sé Dabbi. Hvað er finnundir eða? Já. Þetta er 6 eða 3.
¿Quieres chamar? Para mí llegar a eso. Ah.
super.
Trascendere. Trascendere.
setja með mig. Tveir. Tveir gerðir, já. Þetta reiknast ekki ennþá svona áður. Hvað? Það reiknast ekki ennþá. Já, þú átti 40 eftir, fórst í Já, einn. ég taldi þetta bara örugt. Fór í einn og bara, þú veist, 9 og þá var það, þú veist, Já, já. 30. Þú átti 31 eftir. Já. Svo fórst í 61, fórst í 2, og svo 38, það var Þá hélt ég 21 eftir, Já, sko. ég glemdi þessum eigin. Ég held ég væri bara með 60 eftir, sko. Já, já. Það er svona ánægt. Hver er að gleyma síma? Freyja, nei, Freyja. Dóra. Já, já. Það ég á stuð.